level or mazé, grade 11 or mazé, Introduction to Biology. Tóile añára Introduction to Biology hoódde yían grade 10 or mazé foijjí. Óine? Tóile ekkán gorí baicca gorí añára biology r forisoy loilam añára goto bosór. Zeçé deki añára buijjí de biology hoódde íba zandar ókkolore ki gorá? Logos buli añára diyan word asé. Asóle bio de logy, óine? Tóile bio ei diyan word insade Greek word ottún aiccé buli ói añára tuáñra explanation dilam, óine no? Insade bio hoódde hénna, ódede living thing ókkolore, mane living thing ore hoóde, zandar zará asé organism ore hás gorí. Organism ore hoó, endilla logy hoódde hénna, óile keda logos ottún aiccé de word. Ziyánor mane ki study gorá, óine no? Study gorá mane óile lela gorón, óine? Moshko gorón. Hé, moshko gorón. Tóile biology hoódde hénna óile zandar ókkolore ki gorá bole? Tóile sai, añára yían óile grade 10 or mazé ziyán niki añára syllabus diya foré, yían ki gorí félaiye, dí félaiye. Tóile aijja forim de óile grade 11 or óine Introduction to Biology. Introduction to Biology mane óile ziba beça mese biology sinno otóba biology forisoy. Biology sinno otóba biology forisoy. Tóile cúrur mazé arekka topic asé de importance of biology. Ziba beçai aré babu, biology ki zorurot, hondilla zorurot, hoddúr zorurot, otone otóba biology r dorhari. The importance of biology mane óile biology r dorhari. Tóile ere number question 1 mazé de, why is knowledge of biology important for humankind otóba mankind? Otone humankind óile fariba, mankind óile fariba, otóba human being óile fariba. Why is knowledge of biology? Biology r elóm, biology r elóm ziyán asé, ennan. Otone knowledge óile elóm iri óine yíante? Mane elóm óile hoó, otóba sade elóm óile hoó, elóm iri. Why is knowledge of biology? Biology r elóm ziyán asé ennan important, dorhar kella, for mankind, insanolla. Insanolla buli aré biology r elóm ziyán asé ennan kella zorurot. Tóile añára sai. Juwab mazé biology, biology hoódde ziba beça hoódde íba. As most people understand, beca beci manúic ókkole buzé. It, biology hoódde íbare, is the science of life. Zandar ókkolor uggúa, tei pem bazare buli hoiyóre, science elóm buli hoiyóre, ki goré? Buzé. Biology hoódde íbare, beci maincé buzé de, science, mane life ókkolor uggúa science buli hoiyóre, zandar ókkolor uggúa science buli hoiyóre ki goré? Buzé. They regard, e manúic ókkole sade, use goré, regard mane use di. Regard mane ki? Use di. It, biology re. They regard it, manúic ókkole regard it, mone goré otóba tare, mani lo. It, biology hoódde íbare, is the study of living things. Zandar ókkolore lela gorá buli hoiyóre ki goré? Mani lo. Such as plants, zendilla gas gusóla, animals, endilla januar ókkol, and microorganisms, ar annu ziwa ókkol, cóñço cóñço ki ókkol? Zandar ókkolore niki microscope or duara saá za. Ete añárar normal suk inliyar visible no, dehá no za. What they do not realize, ziyánore niki manúic ókkole sini no fare de hénnan óile, what they do not realize is, manúic ókkole sini no fare de hénnan óile, otóba buzi no fare de hénnan óile, that yían their very existence, tarar fottí buniyadtán. Their very existence mane óile tarar fottí buniyadtán. Example, añárar suk, hát, theng, mesal gas gusóla tin zetu dhoilla azai juar ókkol asé, ar tin zetu dhoilla gas azai juar ókkol asé. Endilla microorganism ókkolottún zetu dhoilla azai juar asé, endilla very existence mane óile fottí ekkán azai juar. Mane fottí azai juaror cúru gán óile fariba tone, otóba tága gán. Fottí azai juaror tága gán bole depends on, muthe goré, dar modar goré, their understanding of biology. Ítarar biology r uore ki gorar uore? Tóile manúic ókkolottún biology buzar uore tarar fottí ekkán existence zennan asé, buniyad tága zennan asé, hénnan bole ki goré? E depend goré de hénnan hon tara buzi no fare, manúic ókkole buzi no fare. What they do not realize is that, hén hoódde. Manúic ókkole buzi no fare de, forisoy gorí no fare de hénnan óile yían their very existence, tarar fottí ekkán tága gán, otóba fottí ekkán buniyadtán. Depends on, bórusa goré otóba dar modar goré, muthe goré, their understanding of biology. Tarar biology r buzar uore. Tara mane insán ókkolottún biology buzar uore, tarar fottí ekkán existence zennan asé hénnan, bórusa goré de hénnanor sáde, dar modar goré de hénnanor sáde, insán ókkole ki gorí no fare bole? Ót gorí no fare, buzi no fare. So, unknowingly, hétolla unknowingly mane óile, mane ót gorí no fari aré, sinno gorí no fari aré, forisoy gorí no fari aré, they are disturbing, tara sáde disturb goré. Tara mane anno aiye pedi, otone ocánti de, mane ocánti de otóba anno aiye pe goré. Zala. E zala, the balance of nature. Ta bowa metta mu diyan asé anare. Example, kudurotor maze beca beci gas okkol futte. Hinore añára haçiyar sáde leder feder gori félaiyi. Tóile Foila gas accíl, ena thánda accíl, zettót gas gusóla mori giyé goi, gas gusóla nai, gorom fori giyé goi. E endilla sáde añára no sini yare, ziyan niki añárar balance asé, kudurotor balance asé, iyanore ki gorí añára? Disturb gorí. Disturb gorí. Endilla ziyán fáñ mari ar zomin norom gorí feli. The whole world is now suffering. Tóile the whole world mane óile bata kulum, fura duniyai. Is now suffering. Ehón, otóba ebar hoile fariba ne, ehón suffering mane óile thík oi kenza nei adi. Mane ocántit asé otóba dukkót asé. Under the impact. Under the impact mane óile asor uwa, impact mane óile asor on. Accú tare muri. Onekkán asor uwa. Asor uwa ganor maze of infectious disease. Infectious disease mane óile kusai oga. Outbreak mane óile faippe mu. Farade biyaram uwa ganor asor maze ehón fura duniyai ziyan asé nan sáde híyanor mata hata mata híyanor maze kiyót asé, ocántit asé. Ocántit asé. And weather changes cause. Aró mousom bodola sodola ziyan asé, iyan ókkolore bole gorí de by the effect of global warming. Tóile ziyan niki duniyai gorom ói, iyanor duara mousom bodola sodola ókkolore ki gorí der bole? Gorí de. Overfishing, beca beci mas sá. Nga loi champagne cingine berbi. Beca beci ki sá? Mas sá. Overfishing, overfishing mane óile bec bec mas sá, otóba mas dóra. Overhunting, bec bec cíkari gora. Zendilla niki añárar decor maze iyan, iyan ze hono somot maze maincé ki goitto? Masore dóri felaito, otóba ze hono somot maze cíkar goitto. And deforestation, tóile hono kaida kanun nai, ete iyan, iyan gas gusólare ki gora cúru dóre? Deforestation mane threat of plantation. Tóile mura borbad di fela, murare dóngco gora. May lead, ine sáde uthei di. May lead mane óile uthei di. Tóile muwala de, otóba muwala de. To problems, ocánti perecani ókkolor uzu, problem ókkolor uzu, muwala de. In feeding, haba háiddo diya maze, in feeding mane óile, háiddo diya maze. Sanai reka pacing, sanai reka pacing, háiddo diya maze. The world exploding population, duniyar maze beci óiye. Ete exploding population mane óile duniyar beci óiye, otóba baredde, insan ókkolore háiddo diya maze nuksan gorí feler. Zendilla niki bec mas dóra, bec gorí ar sáde ki gora, amme laik gora, mane cíkar gora, híndilla bec gorí gas gusóla mari fela, iín ókkole ocántir uzu muwala diye duniyar bec óiye de híndilla insan ókkolore háiddo diya maze. Many species of plants, beca beci gas gusólar zat ókkol, and animals, ar januar ókkol, have disappeared forever. Fottí thaimolla bóli ar otóba hámicalla bóli ar ki ói giyé goi de asé? Nutun tuadi. Nutun tuadi. Nutun tuadi. Nosol hótom ói dongoi duniyaittún. Nutun goron, híbar ode nutun goron. Beca beci gasor zat ókkol ar animalor zat ókkol, januaror zat ókkol bóle have disappeared forever. Mane ekkuare fottí thaimolla bóli ar, hámicalla bóli ar duniyaittún ki ói giyé goi de asé? If people should have more knowledge, Osse insán ókkolottún zodi beca beci ki táke de óile, akol táke de óile, akol táke de óile, on biology, biologyr babute, and understanding of nature, ar kudurotore buzar babute yó zodi tarattún beca beci knowledge táke de óile, this would never have happened. Endilla honotte ken noito? This would never have happened mane óile endilla honotte noito. Zendilla niki many species of plants and animal have disappeared hoódde, endilla honotte noito. Mane zendilla niki gas gusóla beca beci yar age dóngco ói giyé goi, mane nosol hótom ói giyé goi, iín endilla honotte noito, osse insán ókkolottún zodi biologyr babute ar kudurotor babute zodi bála knowledge tákito, endilla honotte noito. So etolla, it is of utmost importance. Utmost mane óile assuenkun. Ze dur bol gorí fare dur. Utmost. Assuenkun. So, etolla bóli ar bóle, it is of utmost importance. Hetolla nan beci zoruri en hoódde. It is of utmost importance mane óile, en nan beci zoruri that mankind should realize, insán zati ókkolottún buzí faron sa, sini faron sa, that impact of man, insánor ziyán niki asor asé nan, on nature kudurotor maze, insán ókkolor asor kudurotor maze zendilla asé nan bóle, will always return to them, hámica tarar uzu wafes aibo de, híyanore tarattún ki gora foribó? Buza foribó. Tóile añára zodi kudurot loi bála taallukat gorí de óile, kudurot añárare bála dibo. Kudurot loi añáre bura taallukat gorí de óile, añáre burai dibo. Zendilla niki example, gas gusóla tuñí beca beci haçi felaiyó. Tóile tuáñr gas gusóla táki tuñí ki faita? Cánti faita, thánda faita, boiyar faita, sába faita. Zettót maze tuñí gas gusóla haçi felaiyó, tóile tuáñr uzu duniyar maze ki aiyér? Gorom beci aiyér. Tóile gas gusóla de gorom solto hín no soler ar. Híndilla mane óiyan óiya faik mara, óiyan óiya gara kura, óiyan óiya gora. Iín ókkolor duara sáde, mane baiththá tenoto sáde, tuñí zodi kudurotolla bálai goró de óile kudurote tuáñre bálai goríbo. Kudurotolla tuñí nuksan goró de óile tuáñre kudurote nuksan goríbo. Hétolla sáde. So it is of utmost important. Hétolla nan beci zoruri, ze dur fare dur zoruri, that mankind should realize, insán zati ókkolottún buzí faron sa, that impact of man, insánor asor. Impact mane óile asor hoódde ne? Asór mani sai ar motto. Zuhuror baade uggwá asór asé diba no. Hono ekkán cizor asór uwá faida nuksan fora. Example den dilla niki uggwá paracetamol hé híbar ekkán asór hé asé gador gom óiye. On nature, kudurotor maze, kudurotor maze insanor asór ziba asé íba bole will always return to them. Hétolla hámica tarár uzu wafes óibo de yiánore insan ókkolottún buzí faron na beci zoruri yián hoódde. Nature will give back. Kudurote tuáñrare wafes di dibo what it is given to it. Tuñí ziín niki kudurotore di diyo. Kudurotore mani tuñí zendilla di diyo, híndilla kudurote tuáñre ki dibo no? Wafes di dibo. Tuñí moris kéti goijjó, tóile tuñí moris faiba. Tuñí zodi kéti no gorí táko, tuñí no faiba. Tóile tuñí kudurotore ziyán diyo, híyan kudurote tuáñre dibo no de. Biology is concerned with animal breeding. Biology hoódde hén nam bole aró concern with mani ante taallukat asé no de ne. Biology is concerned with, biology hoódde íba aró taallukat asé with animal breeding. Januar falalere, breeding mani óile muem rucing. Ótone animal breeding mani óile terrorism muem rere ne. Agriculture, sai pure, ket hola gora. Biology hoódde íba aró taallukat asé januar fala loi, ket hola gora loi, and in the field of medicine, aró dabar part lere ki asé? Taallukat asé. Just to mention a few, cúdu ekta gori ki cúdu háibolla boli ariyo, dabar part lere ki asé? Taallukat asé. People, abar sone, biology is concerned with animal breeding. Biology hoódde íba gas gusa januar fala lere taallukat asé, agriculture, ket hola gora loi taallukat asé, and in the field of medicine, ar dabai wagairare takid gora loi ariyo taallukat asé. Just to mention a few, cúdu ekta kissú deháibolla boli ariyo, accha, kissú, ekta kissú zahir goribolla boli ariyo. People should realize, manúic ókkolottún otóba insán zati ókkolottún buzí faron sa, the importance of biology, biologyr zorurotore otóba biologyr dorharire, mani estemalot gollare nile faribam. For the knowledge of elomolla buli ari. Kiyólla buli? Elomolla buli. It will help mankind. For the knowledge of mani óile elomolla buli ari. Of it will help mankind. En nine sade insán zatire modot goribo to protect nature. Kudurotore ki rakibálla? Feed the starving nation. Starving nation mani óile wacca tiracca dec ókkolore, rat ói giyé de híndilla dec ókkolore, ze decor maze háiddo nai híndilla dec ókkolore háiddo dibálla buliyo modot goribo. And leave, yar fore aró rakíbo, the world, duniya gánore, a better place, ekkán bála zaga rakíbo, for our future generation. Aró mumor kiyólla buli are? Manúic zará asé, ítarattún buzí faron sa biologyr dorharire, for the knowledge of it, ar sade elomolla buli are, it will help mankind, otóba elomolla hoile onane, elomolla buli are, insán ókkolore sade modot goribo to protect nature, kudurotore hefazot goribar sót, feeding the starving nation. Starving nation mani óile ngem kom bada time re miagu. Ngem kom bada time re miagu. Ngem kom bada time re miagu. Endilla gorib gurbar rat ói giyé de dec ókkolore háiddo dibálla modot goribo and leave the world, yar bade duniyare rakíbo a better place, ekkán bála zaga hísabe rakíbo for our future generation.